PNTL detein joven na'in-rua tanba deskonfia estraga sasán iha fatin karaoke Grayson 4. Polísia Nasionál Timor-Leste, Eskuadra Na'in Feto, sesta ne'e hetan keixa husi na'in ba fatin karaoke iha Grayson 4, Bairru dos Grilos, ne'ebé deskonfia joven na'in-rua ho inisiál ACP ho IDSS lori sasán kro'at tama ba fatin karaoke refere, hodi tau rahun televizaun rua no estraga mós sasán sira seluk. Hafoin simu keixa, polísia tun direta asegura kedas joven na'in-rua ne'e no daudaun ne'e detein hela iha Komandu PNTL Munisípiu Dili. Sira bá be lubuk boot ida, masa, lubuk boot ida ne'ebé orsida investigasaun ita haree tama be, sasin sira fó mai haree tama ha'u mós la tempu ne'e, ha'u mós la iha fatin. Memang sasán na'in, ha'u nu'udar vítima ba sama, ha'u la iha fatin. Tama orsida servisu sira, orsida be, ema sira servisu fó be sasin saida mak ita haree took ne'e. Izin ante mak ne'e mak hanesan lori mai ita iha investigasaun, para ita haree took ne'e rezultadu saida mak bele halo. Lei saida ita la'o bazeia ba lei. Ita labele, ema ita pesoál labele dehan ka, tenke ida-ne'e ida-ne'ebá. Kazu prosesu ba, depende ba be desizaun be saida autoridade. Kuandu akontesimentu ida-ne'ebá mosu tanba iha suspeitu na'in-rua ne'ebé maka husi liur bá iha fatin ne'ebá ho kondisaun lanu. Ho kondisaun lanu, sira hemu kedas tua iha liur, depois sira to'o bá iha fatin hotel Balbabar ne'e, sira hemu tan tua iha ne'ebá, i depois maka sira mós lori ho katana mobeka ida, ne'ebé maka sira lori, depois to'o iha ne'ebá, sira lanu bá estraga odamatan, depois sira taka halo rahun kedas eletrónika hanesan televizaun ne'ebé mak iha parede ne'e rua halo rahun. I mós sira estraga mós kámera CCTV rua ne'e mós estragus. Tanba ne'e maka iha momentu akontesimentu ne'e ita-nia patrulla Na'in Feto diretamente to'o iha kedas fatin akontesimentu, i ita halo kaptura kedas ba suspeitu na'in-rua ne'e, i agora daudaun ita lori mai detein iha ita-nia Komandu Munisípiu Dili. Aleinde ne'e, PNTL mós asegura sidadaun estranjeiru feto na'in-lima hodi sai testemuña ba kazu refere. Joven na'in-rua ne'e iha hela sela detensaun hodi kumpre oras 72 molok aprezenta ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. João Carlos Tomás Soares, GMN.